Oh my God, etu ghor te hawa pani dangor ahise naki? Are, etu ki kuri ase na etu? Apni la bacha tu jungle te thaka janwar nishina ase to. Moi ekla la bacha bi nohoi to, apni la bacha bi ase to. Iman gussa nohutibi apni bi. Tai sathi khan ahi kena enjoy kura ase. Apni bi najane, ajikal bacha khan tu enakai ase. Tai khan letera kurile bi eku nohoi, etu tu tai khan enjoy kurai ase. Apni tu apni la bacha khushi khushi kuribole de na. Tai ki galti kurise? Tai enjoy kura tu tai laga right hi ase. Tai study kuribole bi right ase to. Tai ke loi kena ami laga business te involve kuribole dibole mon ase. Tai medical degree pa nai koile ami nijor suicide kuribo de. Tai moi laga poisa loi kena khali enjoy kure. Aro tai laga mon te khali chukri aro sports vacation hi bhabi thake. Moi tai laga time te I love you, Gui dia. Ki bacha nishina kuri ase? Gui chorwa Gui, ina hoina apni ke biswas kuro. Apni aro apni la romantic idea. I love you, dear. Khushi paise ne etia? Ki bhabi ase? Ghor te jabo mon nai etia. Bishi deri hoise, gari te ahina buhibi. Ama tu jai kena thana te FIR kurile nohobo. Ahibi, buhibi, ahibi, ahibi to, buhibi. Ticket to luishe na lua nai? Kila ticket? Dhamali nakuribi James. Apni moike summer vacation te Goa te lui jabo koishe nohoi sala. Etia moi apni ke ghor te chari dibo. Sob bujishe, apni moike misa koi. Sob tu nohoi. Moi promise kuri ase. Vacation time te moi apni ke Guwahati loi jabo kowa to, moi hosa la bi loi jabo. I swear. James, apni ke baba bishi biya pai kena ase de. Apni laga character khan to ama to bishi excuse kuri thake. Aro apni to etia nijor theng te khara kuribole time hoise. Baba, etia to bishi rati hoise. Apni moi la life nimite apni lecture namaribi. Thik ase James, apni ke samjha to useless ase. Apni laga life ase, apni khushi kuribi. Apni etia to dangor hoi jaise. Apni ki kuribole ase, sab paribo. Hoile bi thik James, tu kina kuribole ase? Tai tate summer vacation bohibole jaise. Please, moike hashibole nadibi. Apni para kotha koa la hisab para to, James tu moike chari na tai ekla summer spend kuribole jaise koa. Etu bi moi najana la jaga te. Etu jaga tu bishi bhal ase. Tai nimite etu study kuribole tate ja ase. Exam nimite. Tai tinta back paper pai na ase. Moi nabuje. Mon dukh nokuribi Eli. Tai aro ahibo. Sob manu la rasta bon kuribole nokuribi. Apni bi jani ase James laga adat to. Tai achanak para decision loi thake. Hoile bi moi apni laga feelings to buji ase. Tai moike eku nakoi na jaise. Etu la result to tai pabo. Eli, apni mon dukh nokuribi. Tai laga adat to apni bujibi. Ki jane apni ke koise koile tai mon change hobo pare. Etu para apni ke koa nai hobla. Moi duijon ekelog te vacation jabo lagise. Moi tu moi la promise rakhi thakishe. Mon dangor kuribi, apni duijon bhal nimite ase. Ekdin tu apni duijon shadi kuri kena thakibole ase. Apni yate study kuribo karne aha ase. Apni bi dunia manu ke at least bhal kam tu kuribo pare koina dikhai dibi. So long, nice dream. Etia bi moi ke paura nai. Moi apni ke kot pahoribo? Apni moi la nurse thakise. Aunty, moi yate study kuribo karne aha ase. Study? Apni ama ami ke phone te koi thaka to. Thik koise to. Apni doctor hobole ase koa to. Ahibi, bhitor te jai jabo. Su police gundai ase to. Ki koa? Moi bacha time te ena koi thake apni yat nai. Apni laga memory to bishi bhal ase to. Aunty, mohan yat pra ja piche te apni ki ki hoise? Aru apni kineka thakise? Oh, bishi. Oh, tai. Nodi tu yat pra bishi dur ase. Moi olop walk kuribo, jai kena tate rest kuribo. Rest kuri kena ahi kena moi study kuribo. Aro ili moi jun Guwahati jabo koa tu, etu tu moi cancel kuri dibo. Aro parile moi someday ili ke moi phone kuri dibo. Are, etu sundor chukri tu moi nishina bishi jaldi uthe to. Aro iman bhal para smiling dikhai ase, hoile bi good morning tu moi ke wish nakore. Good morning. Good morning kobole tu jani ase, manner tu bhal ase to. Hi, moi la naam tu James ase. Moi la naam tu Mara ase. Moi utu ghor te thake. Utu. Moi bi jani ase, etu jaga tu bishi bhal ase etu. Moi yate study kuribo karne aha ase. Moi la sathi khan moi ke ekla nachare. Etu para moi eko kuribo napare. Ki apni bi yate vacation nimite aha ase? Nohoi, moi tu etu buhe to. Oh, hodai sal. Moi tu pagla hoi jabo. Hoi, jani ase. Sorry, moi etu tu kobole thaka nai. Forget it, eko nohoi, mon dikhi ase na, etu koi dia bhal ase. James, moi olop busy ase, moi jai thakibo ne? Acha, apni tu nodi phale ketiaba berai na jai na najai? Nai, moi ketiaba najai tate. Hello, apni kon ase? Ami janibole mon ase. Age kobi James kote ase? Tai nodi phale jaise. Nodi te? Sundur nodi te jaise. Moi Eli koi ase, James laga girlfriend. Apni kile iman shock? Tai nijor suicide kuribole ja nohoi to. Kiba khobor dibole mon ase? Eku khobor nai tai nimite. Please tai ke nakoi, moi call kurishe. Apni time waste kuri ase, miss. Mara tu aji tu nai to. Na, tai kot ba jaise naki? James, apni pagla hoise. Tai apni ke sabo karne ticket book kurina thaka nohoi to. Tai ekla tu ketia bi nathakibo. Tai lote kunba tu thakibo. Tai la mota bi hobo pare. Moi jai kena aunty Martha ke hudibo. Aunty Martha tu etu jaga la sob jane. Aunty, etu mara tu keneka ase? Etu to apni age te bi hudise nohoi. Hole bi moi ke apni answer dia nai, tai keneka ase? Apni dikhise nohoi, tar to sundor ase. Tai la mota tu keneka type ase? Tar bahar te eman nolai, ghor bhitor te thake. Tar laga sal to maiki para bishi dangor ase. Keneka eman sundor maiki ena mota lote shadi kurina ase o? Ki jane, etu khan laga life to kun bi kobo napare. Tai laga mota khandan ekta to pharmacy khule. Hoile bi tai kun logo bi etu nokoi. Takhan bishi deri hoise yate thaka to. 4 sal hoise, puila to etu ghor te alag manu thakise. Aro ghor bhitor tu kena ase na? Dangor ghor ase, aro bishi bhal ase. Puila ami takhan logo kam kuri thakise. Aunty, aro ita tu keneka ase na? Najane, tate naja to 1 sal nishina hoise. Aro tate kun bi kam kura manu nai? Nai, maiki para sob kam kuri thake. Tar iman busy nathake. Hey, James, rukhibi. Olop para paura nai, apuni laga ma para phone kurise. Aro apuni laga sathi Mark para bi call kurise. Apuni bahar ja time te. Aro Eli bi duibar call kurise. Etu khan to bishi phone kuri thaka para ami phone switch off kuri dise. Thik ase, aunty. Ki laga matlab? Asani para lobi koa. Apni moi la life mess kurishe, moi kina bhal para behave kuribo? Ena thaki na swimming jai. Aro moi ki kuri thakibo etu summer vacation te? Apni toh moi karne eku bi nabhabe. Nijor la mon te ki ase etu kuri thake. James la adat toh enekai ase. Kile iman mon dukh kore? Kile nohobo, apni bhabishe tai toh sob manu nishina eki ase. James ke compare kurile yate la chokra khan toh zombies nishina ase. Bhal para bhabibi, tai biya hoile bi bhal hoile bi apni tai ke charibo naparibo. Moi joldi jai ase. Kote? Olop din tai ke thakibole. Pagli kam nakuribi. Apni tai la rasta te nahibo nimite chari na jai jaise. Tai ke dikhibo, tai ke nadikhibo. Tai ke dikhibo, tai ke nadikhibo. Moi jitise. Tai ase to. Hi. Hi. Kine ase? Bhal ase. Hoile bi pura din study kura pra matha bi phutibo nishina ase. Aru apni tu kineka ase? Nai, eku interesting stuff tu nai kuribole. Aru apni laga shirt tu bishi bhal ase to. Hoi, thank you. Bhal lagise? Ki town pra loise? Town te enia saman tu napai ajikali. Ki hoise je? Apni la dimag tu pakise to. Moi aji town jaise. Hosa ase? Hoi, pharmacy te ekbar jabole ulaise to, etu pra ekbar jaise. Ghor manu kunba bimar ase naki? Sob thik ase na? Nai, kiba saman lobo thakise aro aunty la pharmacy bi tate ase to, tai ke eni ekbar log kuribo jaise. Hoi. Aunty la ghor tu etiya nai, tai tu bishi dur te bohe to. Hoile bi tai kam karne eni etiya ahe na. Hosa ase. Aru apni la mota tu nadikhe to, tai bi kote thake? Ki jane tai tu ghor te thake, ghor la bahar bi nolai tai. Aunty, toothpaste ase nai? Toothpaste tu ase. Toothbrush bi dibi na, ki ki hoile bi. Toothbrush tu nai. Toothbrush tu order kuri kena ase, kali ahibo, kali ahibo de. Thik ase, kali ahibo. Mara tu kali tai la kotha kuri thakise. Etu sundur chukri la kotha tu tai bishi jani thakibo. Tai la osor te moi bishi bhal dikhabo lage. 50 hoise. Apni yate poila pra thake, aunty? Hoi, etu pharmacy khula 4 years hoise. To aunty, thik ase, moi jai thakibo de. Thik ase. Mara tu bahar te nai to. Utu tu tai la bedroom hobo pare. Aru etia tu tai la mota lote buhi thakibo pare. Tai jani ase moi wapas ahibo. Apni ki hoise? Sob maiki apni ke khushi pabole nohoi. Ami jana to James to alap time piche te ghurai ahibo naki? Apni bhabna to galti ase naki? James ja to 2 weeks hoise. This time to tai thik kam kuri ase naki? Mother moi duijon to hodai phone te kotha kuri thake. James to hodai ghor te bohi kena study kuri thake. Kitiaba work jai thake. Aru Mitaimi nishina hodai cholai koise. Oh, aru Elizabeth para bi log kuribole jabole mon ase koise. Aru tai ke rukhabole napara hoise. Etu din nimite to hoi jabo. Etu time te James bi rest kuribo paribo. Etu nimite nohoi. James tu Elizabeth la kotha koile to alsi lagi jai. Etu asurit nohoi. Hi, James. Hi. Ki, aji to kiman deri start hoise? Bishi deri pora nai, 1-2 ghonta porise. Bhal ase to? Ki, town te jai ase? Hoi, apni ke kiba lage? Nai, eku nalage. Thank you. Tai bhoi lagi ase naki? Moi galti rasta te jai ase koina. To apni jai na ahibi. Thik ase, moi jai kena ahibo. Hoile bi, moi etia jabo, etia ahi jabo. 1 hour bhitor te ahi jabo. Apni moi ke rukhi thakibi. Rukhibole to mon ase, hoile bi. Come on, moi apni la bishi time nalobo. 5 minute he lobo. Apni ke kotha kuribole mon ase. James, moi naparibo. Moi ghor te kam bishi ase. Moi cook bi kuribole ase aro. Etu la idea tu pahori jabi. Bye. See you. Moi to taike hodai rukhibole mon ase. But maybe tai moi la kotha para hurt hoise naki? Mara. Mara. Ghanta ghanta lage naki phul te pani halibole? Nai, kanda nalage, hoilebi moi karne bhal ase na, fresh air khabole pai etu karne. Moke avoid kuribole kiba eneka kam kuri ase apni? Etu hosa nohoi, Andrew. Hosa nohoi koile na, apni problem solve kuribo lage. Aji to mangso khabo ne? Sabi to. Alak kotha te ja ase. Apni nishina moike aji tak dikha nai. Moi aji to bhuk nai. Eku nakhabo, aru mangso bi nakhabo. Kile? Aji to bhat nakhabo. Aru hey, ekdin bhat nakha para to namoribo. Aji bishi khai dise na? Usual shot hi ase. Andrew. Isor la morom para etia eku nokobi. Apni la sas patibi. Moi bhat khabo mon jai ase koile toh, nijor bi khai lobo. Nohole toh kiba he piche te kiba ekta hoile bi khai lobo. Oh yeah, apni la favorite movie, Police Story toh ahibole ase. This week toh apni toh de, James to kote ase na? James tui ke rukhi thaka nohoi. Moi jane etia tai kote ase. Moi tai ke surprise dibole ase, aunty. Tar gusol kuri ase, bahar jabole ready kuri ase. Ahibi, buhibi. Bahar, tai kote jabole ase? Tar hodai study kura pichete town te walk jai thake. Aya, kiman bi information lage o. Acha, aunty, ekta kotha, tai la room kote ase? Moi aishe de, my love. Kele aishe? Iman bhal question. Moi apni logote weekend spend kuri aishe to. Moi la bhabna hisab te to apni moi ke biya pai kena thakise. Forever karne to biya pai na thakibo naparibo. Apni to moi ke dikhi na khushi nai to? Of course. Moi khushi ase to. Hoile bi moi study kuribo lage. Apni namuribo, olop din rest kura to. Apni la baba khan bi accept kuri ase. Thik ase, apni rest kuri thakibi. Moi town te jai kena ahibo. Moi yate ekla ki kuri thakibo? Moi bi apni logote ahibo. James tu iman late hoishe o. Ki hoishe na? Maybe moi town te thakia time te ahina jai jaishe naki? Etu moi ki hoishe na? Moi kile iman mon dukh kuri ase? Etu ki hisab hol? James ke nadikhishe koile dunia toh khotom nahobo. Hi, James. Hi, Mara. It's quite odd. Tai kile etia osor te aha nai na? Kote polai ase? Polabole kuro mon jale ahibi, rest kuro. Kun age town punchibo sabo. Thik ase. Mara. Ki ase? Moi apni ke rukhi ase. Moi aishe to. Apni ke log kuribole ja to iman deri lagise. Moi jaldi ghur aishe to. Ha? Ketia? Moi bahar te thakishe to. Moi puncha to half an hour nishina. To punchise koile to kobo napare? I'm sorry, moi nokoa to. Moi galti ase eneka kura to. Holeও moi apni la morom lage. Moi la morom to hodai apni logote ase. Ekta peg olai dibi to. Etia etu khabo lage? Moi etia na apni logote jhagara kuribole mood nai ho. Sorry. This weekend aunty para parishe koile, aunty para taila ghor te ahina thakibole koishile. Ki kuribole? Ki nimite? Eku special to nai hoile bi, eni etu logote time spend kuribole aro outing khan jabole. Yate ki nai? Etu khan sob yate kuribo paribo ho. Hoile bi, apni aunty ke log kuribole mon jai ase koile tu jabo. Moi ini suggest kura lai ase. Parisu bi ite. Ami ke wait kuribo nimite iman excuses banai ase apni. Aunty para koa toh thik ase, moi toh ekdum alchi hoi jaise etia toh. Tai koa toh thik hobo. Chukri toh sundur ase toh. Kuntu chukri? Apni la ghor osor te thaka toh, apni kotha kura toh na? Hoi, moi tai ke dikhi thake. Moi distract hobo pare hoile moi sob dikhishe. Jana nishina kile iman sai ase? Tate eku mystery nai. Mystery koa, moi eku bi koa nai, koishe. Hoilebi James toh eman joldi ghumabole jaise. Murgi khan eke logot eman Etu ki ase? Guess kuribo napare, two tickets. Moi duita ticket reserve kurina ase. James ke kidnap kurina Paradise te lui jabole ase. Moi ekbar decide kurile kurishe. Moi ji hoile bi 2 din piche te jabo. Hoile bi James ke toh ami napathabo. Tai yate study kuribo nimite aha ase. Aro apuni tai ke ketia bi loi jabo naparibo. 1 week nimite hi ase. 1 week tu ki ase? Just 1 week. Hunibi, ami ke convince kuribole kosis nokuribi. Aro apuni tai ke ketia kobole ase? Kali. Thakibi, right time rukhibi. Apuni James nishina mota ke handle kuribo naparibo. Tar laga mood first bhal kuribo dibi. Hi. Hi. Aro apni tu tai ke kile hi koise? Aro apni tu tai para moi jun ke bi hi koise nohoi. Sob manu bi hi koi. Hi James. Study kura tu apni ke change kuri dise. Dhamali bi nakura hoise. Oh hoi, maybe. Hosa ase. Goa te jabole duita ticket lui na ase. Kali moi jun jabo. Moi jun ekla 1 week spend kuribole. Kali ghor jai jabi. Aru ticket tu refund kuribo. Apni bi jua nishina ase. I hate you. Moi apni ke eman morom kurile bi kile na buje? Moi la life para jai jabi. Apni hosa para najabo? No way. Ili to pura din mon dukh te thakise. Aunty, Tai tu spoil chukri ase. Tai olop deri huma piche te tu 100% tala mon tu bhal hoi jabo. Moi ke hosa kotha kobi James. Tuijon laga majote sob thik ase na nai? Aunty, sob thik ase, eku bi nai. To, tar ke kobi na. Thik ase, moi koi dibo. Aunty, moi ekbar town te jai kena ahibo. Moi tar ke uthai dibo. Uthabole nalage. Humabole dibi. Mara. Hi, James. Kene ase? Sob thik ase na? Hoi, everything is fine. Aro apni to? Bhal ase. Moi apni ke ekta kotha hudibo karne aha ase. Ki ase? Apni Guwahati jabole mon ase nai? Acha, jabole mon ase. Apni jabole mon ase koile to, moi la hate duita ticket ase. Apni jabo koile kali Sunday jabo. Bishi bhal. To moi la ticket dibi. To kali airport te log kuribo de. Thik ase, to kali log kuribo de. Tai acha hoise. Etu tu bishi khushi la kotha ase. Yes. I love James. Etu tu moi la fate he ase. Ena bhal chance aro napabo moi ketia bi. I don't know 1 week piche te moi jun la between te ki hobole ase, but at least moi tu jaga wa tu free hoi jabo. Ki ki hoise koile moi Angela te aro ketia bi nukhurabo. Alak mota ke bhal pai kobole eku reason he nai moi aro. Moi tai ke eni ekta letter likhi na rakhi dibo. I just hope Andrew will forgive me. Bhitor te nahibo. Bishi deri hoise, moi ghor te jai jabo. Apni kote bi najabo, moi ke nakoa tak. Apni dimag te ki bhabi ase? Kile ena behave kuri ase? Hunibi, moi piche te sob bujai dibo. Moi etia tu jai thakibo. Nohobo, etia koi, apni moi ke morom nai hoise na? Moi etia ki kuribo? Mara toh moi ke rukhi thakibo, aro tai bishi mon dukh te thakibo. Hoile bi moi ji hoile bi tai ke toh log kuribo lage. Nohoise koile tai moi misa kotha koi ase ni koina tai bhabi thakibo, aro tai bishi mon dukh hoi thakibo. James tu ki hoise na? Iman late hoise, etia bi aha nai. Flight take off hobole only 5 minutes he ase aro. Etia moi ki kuribo? Na tai moi ke jukaise. You missed the flight. The plane is gone. But sir, you are very lucky. What do you mean? exploded a few minutes after the car. Oh no. James, ki hoise? Moi airport phunsisile. Tai khan koa tu moi kobole napare. Oh my God. Thik ase, moi kuri dibo. Hoile bi etia bishi deri hoise. Moi piche te kuri dibo. Thik ase, call kuribi. Tai laga voice toh montok nishina ase. Tai chinta kuri ase. Aro apuni laga khobor eku bi nahune tai. Mara, miracle hoise. Apuni jabole thaka plane toh crash hoise koise. Oh my God. Ahibi, ebar bohibi. Moi duijon toh kali rati TV sa nai. Etu para jana nai. Hoile bi aji laga newspaper te ulai kena ase. Apuni laga naam bi passenger laga list te ulai kena ase. Aro sob manu apuni nimite mon dukh kuri ase. Moi Andrew ke koi dibo lage. Ami tar ke koi dishe. Tai toh kina thaki ase? Etu kotha nokoi thakibi. Aro apuni laga decision change nokuribi. Apuni yate ase koi kena ami koi dishe. Tar promise kurishe apuni laga piche te ketia bi nahibo koi kena. Hoilebi. Apuni eku kotha nokobo. Apuni Andrew nimite mon dukh nokuribi. Apuni nijor laga life nimite bhabna kuribi. Police station jaina report kuribo lage. Nohole manu toh bhabna kuribo moi muri jaise. Ami toh etu nimite toh bhabna kura nai. Aunty. Oh. Apuni ki kobole try kuri ase, ami sob jani ase. Apuni aji bishi khushi pai kena ase. To apuni ki kurishe? Aunty Martha ke koi dishe? Kile nokobo, apuni James ke iman bhal pai. Aji rati tai ke dinner karne ghor te matibo de. Apuni tar ke mati loise naki? Hoi. Bishi deri hoise, apni bi ene ghurai thakibi na. Moi morning te shopping jabole ase na, hoile bi moi joldi ghurai jabo. Thik ase, moi morning te ahibo, ekelog jai kena shopping kuribo. Thik ase. Moi duijon la relationship kiman tok jabole ase na? Ki koa? Moi duijon la story toh. Last tak jabo. Etu toh apni la upor te ase. Dhamali nokuribi na. Apni bhabi ase, moi dhamali kuri ase koina. Moi dhamali kura nohoi. Last tak jabo. Bishi thanks de. Apni etu nakoa toh. Ki toh? Apni shadi shuda ase koina? Hoi. Aro kali toh moi jun ki kotha kobo? La kotha kobo. Apni la life la kotha kobo. Apni la past life te kina thakise, moi janibole mon ase. Mara, Mara, uthibi, James ahishe. James, time kiman hoise etia? 6 bajishe. Ah, goodness. Etu manu toh morning te ahibo koisile, tai la kotha nishina, tai la kam bi bhal ase toh. Etu chokra toh moi ke believe kuri dibole parishe. Bishi bhal chokra ase toh. Moi Andrew ke toh morom kuribole bishi try kurishe. Hoile bi napare. Moi jani ase, tai bi hurt toh bishi hoina thakibo. Hoile bi tai nijor weak thake aro ase etu. Tai moi ke bi bishi hurt kurishe hoile bi, etia toh moi enia khan eku bhabna nokura hoishe o. Moi yate aha tai bi bishi dukh pai thakibo, moi bi jani ase. Hoile bi etia toh enia khan bhabna kuribole bi try nokura hoishe moi. To etia apni toh ki bhabna kuri ase? Hoi, tai ke miss toh kuribo, etu toh misa nakobo moi bi. Apni moi ke eku nalukabi. Apni la feelings ki ase, moi ke share kuribi. Apni ke freedom aro nijor space dibo. Apni ki kuribole mon ase, khushi kuribi. Dangor freedom etu jaga nisna. Freedom to be who you are. Enia hoile bi apni moi ke na morom kuri thakibo? Apni mon change hoi jale bi, moi la mon tu hodai apni la upor te morom thakibo. Apuni toh non stop study kuri ase toh. Aunty, time etia kiman hoise? James, 3 baji hoise. 6 hours kafi ase. Moi jai kena Mara ke log kuribo. Moi laga bhabana toh apuni bishi over kuri ase naki? Kotha bishi koi aro bhal para bi nahomai. No big deal. Study aro Mara, etu duijon ke bi moi give up nakuribo. Aro ghumabole time tu piche te bi bishi ase. Thik ase. Pagla kuri di ase. Apuni to bishi khushi pai ase to. Hosa. Apni kon para koise? Doctor John para ami ke sob koi dishe. Andrew to suicide kuribole kurishe koi kena koishe. Aro bimari bi ase koishe. Means taila bimar tu incurable paralysis. Hoi. Ketia hoise koise? Ek saal nishina hoise koishe. Andrew to eneka bimar thaka to apni logote lukaishe. Kile apni laga khushi nimite. Apni kineka janishe? Moi moila Andrew ke bhal para jani ase. Tai moila khushi ke bhabna kura manu ase. Etia apni kineka kuribo? Apni moila jaga te hoise koile apni ki kuribo? Tai ene ekla ene muribole chari dibo? Ena hoise koile etu dukh tu na bishi saal jabo. Thank God. Ami apni laga jaga te nai. Ami apni laga jaga te thakishe koi ami ki kuribole thaka? Etu hosa nohoi. Hosa nohoi. Apni moi ke saribole naparibo. James, hunibi. Moi apni laga kotha eku nahunibo. Apni moi ke thakibo lagibo. You have to. No, James, please, moi naparibo. Moi ekta solution bhabi sabo. Ekta manu muri jabole nimite moi duijon la life biya nakuribo. James, I love you. Apni moi ke morom kurise koile. Please, listen. Apni para khushi nohoi, moi ki decision loile bi apni moi ke support kuribo khushi nohoi. Moi ke freedom dibo khushi nohoi. Apni la hisab para toh moi ke charibole la freedom na? Hoi. Etu tu keneka dibo paribo? Etu tu kun mota bi dibole naparibo. Nijor morom kura la maiki la life biya hobole la dia toh kun bi naparibo. Apni paribo. You can. Hi. Mara, apni ghor ahi kena ahishe? Hoi. Whisky khabole mon jaise. Moi ekta peg banai dibo. Aji toh khabole mon nai moi. Apni la book giri jaise. Apni kiman puribole pare? Apni bishi intelligent ase. Intelligent apni bishi ase, nijor najane ase. Hoilebi at least bhal kam tu kuribole toh jane. Moi ekta mon ase, Andrew. Trust me. Aji, apni ki khabole mon ase? Moi sai na ahibo de. Hey. Moi paru tak apni karne change kuribo. I'm sorry for everything. Mara. Tai moi la life biya kuri dise. Aru tai bhabise, moi mon aram para thakibo. Mara. Hi, James. Mara, sob thik ase? Hoi, sob thik ase. Aunty, etiya tu moi yate thakibo. Thik ase, jai kena room te aram kuribi. Mara, moikhan la destiny te ki likhi kena ase, etu tu apni bi kobole napare, moi bi kobole napare. Hoile bi moi la destiny te aji apni